Bonjour, un autre beau petit exercice pour la négation, surtout pour les premières actions. Donc, il va utiliser la notion de la limite. Et donc, on va faire la négation d'une proposition, les chouïa différente yani, c'est probable qu'il commet des erreurs, que les élèves commettent des erreurs. يعني كاين مشكل فيها. Donc, غنشوفوا شنو فين كاين المشكل نتبعو. Donc, jusqu'à la fin de la vidéo pour voir où peut-on commettre l'erreur. فين يمكن لنا نقدروا نطيحوا في l'erreur. Donc, un f, une fonction définie de i d'un intervalle i de r vers r. Voilà, donc la négation, le brina, il y a la négation de la proposition P suivante. Donc, quel que soit epsilon positif, c'est la notion de la limite اللي غتحتاجوها في الباك. دونك هنايا كنتعلمو نعطيو بعدا لا نيغاسيون باش لعند ان شاء الله نكونوا واجدين. Donc, quel que soit epsilon positif, il existe un état positif tel que quel que soit x appartient à i tel que donc quel que soit x appartient à i tel que valeur absolue de x moins x0 inférieur à état tel que x0 c'est un élément de i. Et x0 on l'avait pris dans i. Voilà, tel que quel que soit x moins x0 en valeur absolue inférieure à état, cela implique que f de x moins f de x0 il est inférieur strictement à epsilon. Donc c'est quoi la négation de cette proposition? Voilà, donc il y a une qui colle l'erreur. La négation ديالها هو quel que soit epsilon positif كياخدو التلاميذ غالبا غايقول لك il existe epsilon inférieur ou égal 0. هنا كاين l'erreur. ثم quel que soit état positif غايقول لك il existe état positif quel que soit état inférieur ou égal 0. مي نو ماشي هكا. علاش؟ لان دابا ابسيلون حنا اصلا كنخدمو في هاد الانترفال هنايا، حيت فاش كنقولو في لا ريغل فوقاش كنقولو النفي ديال كيلكو سوا هو il existe وننفيو العباره. دونك فاش كيكون كيلكو سوا اكس ابارتيان ا كنقولو il existe x دون ا. دونك كنبقاو في الميم انترفال. دونك هنايا كيلكو سوا اكس سوبيريور ا زيرو، يعني شنو هو الانترفال اللي عندنا هنايا؟ ابسيلون راه كيتحرك في زيرو بلس لانفيني. دونك فاش كنقولو اكس سوبيريور زيرو بحال كنقولو كيلكو سوا اكس دون ا اللي هي زيرو بلس لانفيني. دونك النفي ديالها هو il existe epsilon dans A. Voilà, يعني كيبقى في لو ميم انترفال. دونك هي النفي ديالها نون بي شنو هي؟ هي il existe epsilon كيبقى supérieur à زيرو ماشي inférieur ou égal زيرو. هنا فين كاين ليغور، لحقاش كتخدم شكون قالك انت ابسيلون اصلا يمكن له يطيح في النيجاتيف. شكون قالك اصلا حنا كناخدو ابسيلون في النيجاتيف؟ اصلا ابسيلون عنده ان سول انترفال هنايا اللي كنخدمو به. il est défini dans un seul intervalle اللي هو 0 بلس l'infini. دونك ميمكنش تعطيني النيغاسيون في هاد الانترفال اللي ما كاينش. دونك لا نيغاسيون في لو ميم انترفال. دونك il existe epsilon هو supérieur à 0 tel que quel que soit état puisque تا état هنايا في هاد الانترفال اللي كنخدمو به اللي كنعرفو هو 0 بلس l'infini هو اللي عندنا. دونك quel que soit état دابا تا هو خصو يبقى في لو ميم انترفال supérieur à 0 quel que soit x appartient à i. donc il existe x appartient à i ها هو كيبقى في لو ميم انترفال tel que هذا امبليك هكا. فاش كتكون عندنا بي امبليك كيو شنو هي النفي ديالها؟ هي نون بي اي كيو. دونك نون بي يعني tel que الفالور ابسولو دو x moins x0 supérieur ou égal état et non donc P et non Q, pardon. Je m'excuse, donc هنايا النفي ديال P implique Q هو P et non Q. ما عرفتش واش قلتها هكا ولا لا، مي دابا انا كنصحها حتى الا قلتها غلط. دونك P et non Q دونك يعني الفالور ابسولو دو x moins x0 inférieur à état et النفي ديال هادي هو f de x moins f de x0 en valeur absolue mais supérieur ou égal à epsilon. Donc voilà la négation de cette proposition. Il y a comme des questions خليوها لنا في les commentaires باش نعرف واش فهمتوا هاد القضيه هادي ولا نعطي ليها plus de détails. زعما واش فهمتوا علاش خديت هنا il existe epsilon supérieur à 0 ما خديتش il existe epsilon inférieur ou égal 0. لا ميم شوز هنا علاش خديت quel que soit état supérieur à 0 ما قلتش quel que soit état inférieur ou égal 0. دونك الا بغيتو بلوس دو ديتاي نعاود نعطي اكزرسيس اولا نعطي شرح ديالها. دونك اكسبليكاسيون مزيان نعطيو تذكير بلو كور ونشوفو لا ديفيرونس ما بين الديفينيسيون في لو كور
والتطبيق ديالها واش هو هذاك، واش كنحترموه ولا لا. الا احترمناه غنلقاو سوبيريور ا زيرو، سوبيريور ا زيرو. اي فوالا، ميرسي.